Khulumka ang Rocky Mura Singh recently ang kaisa kok kasarmani tongo abongkha ani kailai pandani je reception o je hiali pokmani aboni yagulo Tripura People Foundation ni account ni QR code chung aro rajak tongmani aboni bisingti je donation kalaimani rang rok bai chung kaisa donation camp eba kung jaga chobamung amte activities khainani kok tongmani aboni kok ni bisingtino chung Tripura People Foundation ni director Cintakuk Dinesh Debroma tei chini Alma madam bo bini tongo Dofa Development Society hinai nai ge chung katham different katham abo group kai kurung sakai ani loge tongo ani wife tongo chung kurung sakai kaisa Hawai barini hamjongma kamio thangine aroni kamini bororong no richum bagine amon bisingti chung chini hamjangma ba chini tongthokmung chini happiness baglaikha ke aboni bisingo aro je kisamisa kulum kasarok jak tongnai rongno free bithi rok bagnana saitok laikha ke buskango bo chung ani aro tei kisa je amount tongmani bai je jago nangkugui kwangma jago nangkugui tong but chung asukbo jotto jago thangai nai chini chobachu khaina musungbo khaibe mangla phiaba je jago ja chung mansak khainani chaitongnai buskango ani kaisa plan tongo health camp khainani bagaibo hangkangke aboni budino bupra thanai abatakbo ang finalize khaimiyako phiaba ang tini sanamujungo je borok kisa kisa phano ani o yapri ruma jagao phan rikha chobachu rikha jottono ang haino haitisa bokhabai hambai renan nango hingke buskangni salabo chini o chikonsa yapri romane afrono success hongnai jefro chini omti hai lamno te khoroksa srungai bobo amte hai kaisa lamo himnai apro si changkha kanai je chini o yapri semana o success hongkha chung simi khaima bai abo kono dina ong success hini wansogi maya chung tambagi himalay chung khaimani kaisa reason main reason nongkha chung chini dophao amti hai samung kahamno srunglai tebo pisarna bagai abo si main reason chung obo chengmani ga amti hai ongkang ke chung bokha khaina chung je khaimani chung je musungmani abo success ongkha hanai hambai Tabura hambai Ida ya kan lu lagi dah khabar yes ini ya ada do tam chibon ai khabai ko bai hambai maro tai khaksang ma maro sini nang bona sini yo kamu ni sini Rocky Mura sini itu lau nu ta YouTube tamu nok bini aba hamzang mana nok YouTube hamzang manu no bonu anu guru ko anu kata menuk sa Hyderabad lo kok sau nu ta Hyderabad di Bangalore ta kai mu thang ma lai kha jalai hambai am chi bai la ya so coba malah hamzang mana tong semar kisus hari kan mani to mani hamzang ma para ba hansa khatari ginai buman kha sama hamberi kono sini nable sini yo tamu ni sini mai ro nu ta mobile hamzang mana nok na hamzang yang mana nok hamzang manu hai ni bago botini hamzang ma bagma payo hamzang ma bunu tini ba hamzang ma ta bose da ta kisa hambai nin gum khe hambai nin mum ini lusi mau Nari yak bayo. Nari yak nih, orang tolong orang kisah lah. Ini gimana no? Ini apa no?
Nota mongka. Tiles mana na Allah sudah. Oro tomang karo. Gete gesa. Ini mungkin? Yes. Bos pelakori. Rasa. Wah, very good. Kamu kenal ini? Rina ya. Kamu nani? Oh, black. Wow. Apa ini lagi sih? Hamzah apa pakai pakai? Numuman mo pakai pada Hamzah ka. Hamzah ka. Acha.